Halo semuanya, gue Okto, balik lagi di channel Teh Manis, Teknologi Masa Kini. Di video kali ini kita akan unboxing barang dari Rexus. Ini barang baru banget, masih fresh banget, yaitu Daxa M100 Pro. Ini gue aja baru dikirimin dari Rexus dan belum tahu karena belum launching. Pas gue syuting ini, wujudnya kayak gimana nih, sangat misterius banget gitu ya. Kemarin sih ada teaser dari Rexus di Instagramnya mereka dan nunjukin kayak warna daripada keyboard itu lumayan menarik gitu ya. Dan semoga beneran kayak gitu. Dan ya, langsung aja masuk ke videonya. Ini kotaknya ada tulisan Daxa M100 Pro di depan sini ya. Kotaknya sih kualitinya B aja gitu ya. Terus ini ada Daxa, ada Rexus M100 Pro-nya lagi. Ini segelnya dia. Dan kita bisa lihat di belakangnya spesifikasi layoutnya 100K, jadi ini 100%, ada backlightnya RGB dan dia pakai material ABS untuk di casingnya, warnanya black. Terus yang menarik di sini keycapsnya dia pakai PBT dan ada 3 tone PBT-nya, berarti kalau 3 tone kayaknya bener di teasernya dia ada 3 tone warna kayak merah muda gitu, navy juga sama putih untuk base-nya. Modenya di sini wire tapi ada kelihatan nggak ada kayak dispidolin hitam gitu sama dia. Dan ini udah support Windows dan Mac OS juga. Yuk langsung aja kita buka. Akhirnya setelah sekian lama cutter tukang nih kembali ada gitu ya. Oh, bukanya. Oh ini. Oke. Mari kita lihat. Wow. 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 Iya bener-bener. Wow, nice banget tuh warnanya. Nanti kita lihat dulu ya. Dan ini gue penasaran keycapsnya tuh PBT gitu ya. Apakah benar PBT? Ini ada manual book, kartu garansi. Terus wow, kita dapat keycaps puller juga. Dapat keycaps cadangan juga. PBT, bener PBT. Wow, bagus. Ini 225 ya. Untuk di enter bener. Yo, kayak gini dia warnanya. Bagus. Escape. Dan ini sign through ya. Oh. Kayaknya ini doang yang sign through. Coba nanti kita lihat ya. Kabel Type C. Braided, yes, wajib banget harus ada. Dan ini dia. Gua pilih varian yang yellow, Kitron yellow. Dia itu di sini kalau nggak salah ada tulisannya tadi. Ya, oh iya ini dia nih. Ada tadi kelewatan belum dibaca. Switch colornya ada yellow, blue sama brown, nggak ada red. Jadi kalau kalian mau linear ya jelas pilih yellow kayak gua gini. Dapat 4 switch cadangan, nggak ada lagi. Ini switch puller dapat. Ya itu aja kita dapetinnya. Ting. No way, bagus banget warnanya. Bagus sih. Bagus. Keycaps PBT. Cakep dong. No ABS club guys. Bagus loh, bener bagus loh. Bagus, ini bagus. Bagus nggak bohong, bagus. Di bawahnya di sini ada apa ini, LED kayaknya satu. Ini apa nih, oh caps lock kayaknya, caps lock. Ini untuk Mac OS, Windows dan baterai wire. Bener ya, berarti ini dia nih kayaknya nih. Apakah akan ada versi wirelessnya ya? Kalau ada keren sih. Kayaknya sih ini akan dipersiapkan untuk wireless juga ya. Ini udah ada logo baterai ya. Apa jangan udah ada baterainya nih, lumayan berat. Enggak sih. Routing kabelnya ada di sebelah kanan. Jadi kalau kalian punya colokan di kanan ya nice. Tapi kalau misalkan nggak punya colokan di kanan, kabelnya cukup panjang sih. Ada incline bottom di bawah sini, cuman satu aja, satu level. Karena di sini dia tidak terlalu miring. Jadi kalau pakai incline bottom makin miring dan bisa makin enak, makin rendah. Kitron yellow, typing feel-nya kayak gini. Dan apakah masih rattle, saudara-saudara ya? Coba kita. Masih sih. Tapi enternya enak. Masih ada rattle dikit ya. Bisa di brand. Berarti ini kayaknya udah preloop nih. Coba ya.
Ya betul sekali, sudah preloop saudara-saudara. Ya udah preloop ya, nih tuh. Oke. Buat kalian nggak mau ribet, bisa langsung pakai aja, nggak usah bak bibu, nggak terlalu reta lah. Ini masih bisa ditoleransi lah. Enak juga ya Getronello. Gue mau coba colokin dulu. Lumayan panjang kayaknya kabelnya nih. Berapa meter ya? 170, masih ada sisa sedikit ya, 2 meter. Sebelum typing test, gue coba untuk bongkar keyboard ini dulu. Apakah bener bisa hot swap? Harusnya sih iya ya. Dan dia bilang ini hot swapnya universal, jadi ini gampang banget kalau kalian punya apapun switch ini bisa masuk ke sini. Yes. 1, 2, 3, 5 pin ya, 5 pin. Oke, kita coba. Gua punya Alpaca di sini. Nah, ini kan Alpaca beda ya sama Getron. Alpaca tuh ada 5 kakinya, sementara Getron itu cuma 3 karena dia universal dan ini dia north facing. Jadi harusnya bisa. Yes, dengan mudah gampang Alpaca masuk ke sini. Nice. Lumayan berantakan juga ya ini loopnya. Ya udah preloop. Enaknya preloop itu udah nggak terlalu rattle, tapi PR-nya ketika kita pengen nanti mod si stabilizernya, kita harus cuci dulu dia sampai bersih. Jadi kalau buat kalian yang emang nggak mau ngeloop keyboard, preloop itu udah bagus, sudah lumayan oke. Tapi untuk kita yang suka ngemod keyboard, ini bisa jadi PR sih, karena kita harus bersihin dulu dia punya loop gitu. Masih goyang ya, bisa kita benerin. Cobain ini deh, apakah dia sign through? Iya, ininya dong yang sign through, sisanya enggak. RGB-nya akan gue tes di sana biar kelihatan, biar kalian juga lebih jelas. Habis itu gue akan typing test juga, dan hasilnya jadi kayak gini. Untuk fitur dia bisa connect ke macOS dan Windows, di sini kan ada indikator ya di LED di bawahnya. Tapi gue coba untuk konekin ke macOS dan ternyata indikatornya tetap di Windows. Tapi sih so far kita pakai di macOS juga dia tetap connect. Cuman indikatornya tetap di Windows, nggak pindah ke macOS. Oke, jadi ini dia Daxa M100 Pro. Jadi nanti kalian bisa beli kalau dia udah launching di tanggal 28. Kalau gue bisa tebak ini harganya mungkin ada di range sekitar 600, 700, 800. Nggak nyampe sejuta karena ini nggak wireless. Tapi kalau dia emang ada versi wirelessnya mungkin bisa kena di 1 juta ya mungkin. Overall ini bagus untuk dia punya keycapsnya, gue suka banget dari warna keycapsnya, dan dia kasih PBT juga, dan dia juga kasih udah hot swap universal. So segitu aja video dari gue kali ini. Terima kasih buat kalian yang klik video ini dan nonton sampai habis. Silahkan tinggalkan komentar di kolom komentar di bawah jika ada info saran seputar konten di channel ini. Like dan subscribe serta aktifkan lonceng notifikasi sebagai dukungan kalian terhadap channel ini. Gue Okto, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.